dhâbuna ulama ta' èkèdingngaghi, dhâbuna ulama ta' ètoro', maka ghânèka sè bhâkal marosak dâ' budina manossa. Kependidikan, ngajhâr bân ajhâr bânnè karna pèssè, tapè karna matèngghi aghâmana Allah. Paandi' kasta dhâddhi ghuru, parosak mentalla. Sèngko' ngajhâr sabulân ghun ollè sa'rèya. Sèngko' ngajhâr 3 bulân ghun èghâji sa'rèya. Ta' nodhudhi dâ' kabhâlânjhâna binè. Ta' nyokop dâ' kabhâlânjhâna ana'. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah fi kitabil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-ayah. Sè bhâdhân kaulâ hormatè tor ta'dhimè salèrana sè molja Kyai Haji Adnin Muhammad. Sè bhâdhân kaulâ hormatè tor ta'dhimè salèrana sè molja Raden Ali Subairi, M.Pd. Asatidz wal asatidzah Lembaga Pendidikan Islam Al-Istiqmal sè bhâdhân kaulâ hormatè. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Tong kasempatan malem ka'dinto, kaulâ madhâpa' sèttong pidato kalabân judul Ancorra Paradabanna Manossa. È dhâlem sèttong makalah èdhâbuwâghi, "Idza aradta an tahdimal hadarah fi salasi wasail." Hadmil usrah, wa hadmit ta'lim, wa isqatul qudwah. Manabi sampèyan terro arosaka paradabanna manossa, terro ngancora kodhina bhângsa, bâdâ tello' carana. Sè nomer sèttong, parosak kalowargana. Sè nomer duwâ', parosak pendidikanna. Bân sè nomer tello', paèlang wibawana tokoh panotan. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Abâli dâ' ka cara sè partama, carana arosak paradabanna manossa. Kadhi ponapa carana arosak kalowarga? Alaika bi taghayyur dauril ummi. Carana arosak rèng seppo binè'. Paloppa dâ' ka tugassa. Jhâ' paènga' dâ' kawâjibhânna, mon parlo, pabângal dâ' ka lakèna. Jhâ' èmotè na' potona, sibuk nèngghu TV, sibuk nèngghu HP, sibuk FB-an, sibuk TikTok-an. Na' potona ta' èajhârin èlmo tatakrama, na' potona ta' èajhârin èlmo aghâma, maka bilâ rajâ bhâkal dhâddhi na'-kana' sè ta' aghuna. Mon pon pamodhâna ta' aghuna, mon pon pamodhâna rosak, maka bhâkal rosak jhughân naghârâna. Mon pon naghârâna rosak, maka bhâkal rosak jhughân paradabanna manossana. Bhender napa bhunten? Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Cara sè nomer duwâ', cara arosak paradabanna manossa èngghi ka'dinto hadmit ta'lim, parosak pendidikanna. Kadhi ponapa carana arosak pendidikan? Alaika bil muta'allim. Aparosak ghuruna. Paandi' kasta dhâddhi ghuru, parosak mentalla. Sèngko' ngajhâr sabulân ghun ollè sa'rèya. Sèngko' ngajhâr 3 bulân ghun èghâji sa'rèya. Ta' nodhudhi dâ' kabhâlânjhâna binè. Ta' nyokop dâ' kabhâlânjhâna ana'. Akhèrra apa? Mangkat ka Jakarta. Akhèrra apa? Mangkat ka Malaysia. Morèdda èdina'aghi, yayasanna èdina'aghi, yayasan kakorangan ghuru, yayasan kakorangan ustad. Terros, pasèra korbanna? Morèd akhèrra apa? Na'-kana' ta' bângal asaèng. Mon pon pamodhâna ta' asaèng, maka bilâ sè majuwâ paradabanna manossana? Bhender napa bhunten? Terros sè nomer tello', Sè marosak dâ' ka'dinto marosak èngghi ka'dinto isqatul qudwah. Paèlang wibawana tokoh panutan. Masyarakat ta' parcajâ dâ' ka dhâbuna ulama. Dhâbuna ulama ta' èkèdingngaghi. Dhâbuna ulama ta' ètoro'. Maka ghânèka sè bhâkal marosak dâ' budina manossa. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, kasimpulan dhâri petteng kaulâ ka'dinto, manabi kaulâ sareng ajunan sadhâjâ terro mabhâghusa budina manossa, maka jhâuwi tello' sèpat sè ghellâ'. Artèna, kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ pabhâghus kalabân kalowargana, palebur ka pendidikan, ngajhâr bân ajhâr bânnè karna pèssè, tapè karna matèngghi aghâmana Allah. Bân sè nomer tello', kèdingngaghi bân toro' dhâbuna para ulama. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Mungkin saka'dinto pamaosan dhâri petteng kaulâ, korang lebbina mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.